tibiyag! Naimbag nga oras yung amin pabagayam! Ket ita, adto'y ti may sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo! Kastala tibiyag! Armida, umay kapatigwan iti linutok a ginataan nga aba. Italamanin nga gluto ak iti kastoy. An-anwak ngay dayta. Ha? Di sigaam. Ay, sana ngaksid sida iti kasta. Tinasayaat, ingkalangan itad ka ni Norma. Sigurado, alaan na dayta. Gaputa dayta la agur oray iti ipadiguti ka aruba nati amuna. Ha? Ha, sige i-recap ko to'y ridaw. Ado pa'y ngamin ti aramidak. Ni ay, naglastogan? Pinabainan nakpay? Apay ngamin anapan mo pa'y lapinadigwan. Ammumat nga ado itan ti kwartada. Gaputan na awat nila kay na iti may sa akumpanya. Si gudmot nga agpinpin na digo kami idi. Katilutwak nga aba, kayat na idi. Numalang abnan nga aba ti ilutlutok. Umayadagos, mangalan iti manlukong na kat agdawat. Sana nakasta ni Armida ita, tadon ti kwartada. Kita man, napadakkaldan ti balayda. Pimintasan ti aglawlaw ti balayda. Ken napintasan dagiti kausda. Wan nga rod Mayaten ti biyag da ita. Isu asaan dan apagan ano ti maipadigo kadakwada. Kastala ti biyag, bakit? No nabsog ti tao, dinan kayat ti diro. Ngem numabisin, oray ti napait ataraon, nasam itlataken kwa na. Kastala ti biyag. Isu ada Armida, didan pagan ano ti padigom. Ngem idi nakurapay da pailaang, uray noodles ken tuyo nga ipadigom ay naimas kadakwada. Nay. Adda si Mardeng ako tiyay iti batog ti balay da Armida. Oo, kita niyaw. Yang paisaw, ano, pintasan. Ha? Kita inyo ti rimwar iti kutse. Ni Adolfo. Na, ay no. Sakit, kung di ba nikas pa'y matamangkit kita iti lugan na. Akas lay gagara na tayo, takder iti ayin ti kotsina. Tapno makita tayo nga iso ti akin kukwa. Wan, Pedro. Gasta talaga. Kayat na makita tayo akaaruba da nga adan kutsina. Yang paisaw. Ganyan eh, kita nyo eh. Di maliyaw dito ayan tayo. Agturong sa amin dito. Wan, agturong dito'y isturkaw. Hoy! Na kayo ang aruba. Pangaasiyo Diyo as-asit ganti kotsek. Mga numagasgasan. Narigatan. Nangina day diya kotse. Apay nga asit gan may. Iti anya agapo. Agsigsigurado aklaeng Tata Pedro. Mga nuadda umapal kat mapannagasgasan. Ay, una yan. Apay ko magasgasan mi ngay. At damat panunot mi Ay kat nasayatan. No, adda panunot yo. Nakon. Ay, una yan day tataaw. Naglastugan day tataw. Nadaan la iti nasayata trabaho. Kunam lano asino itan. Per, lastog. No kasta? Talaga ako kwamon dayta a kotse, lakay? Wan mata, bakit? Ay, Tintinagak day ta iti kumpanya pagtrab-trabahwak. Ti kumpanya ti gimatang. Kahit inutak abayadan. ay imbag man. Ay na, adan kotse tayo. Wan bakit? Apalan kat, dagiti ka aruba ta. Kasano adida apalan, kat awan mo't lugan da. Umapal da talaga. Kastan na tibiyag bakit? Nung hindi kat nakurapay tayo, ita, saanin? Taadon ti kwarta tayo. Iso nga apalan da tayo, dagiti ka aruba tayo. Ante, agdat na paylo? Ha? Inmay ka dito'y balaymi amangi baga iti tinapay? Apay, awan tinapay yo? Awan, ante? Ay una yan. Ay kasi kamot nga ubing. Tadi ka pa'y makaraman iti tinapay. Ala, mabit lang, taikan kawan.
Tapno maramanamot tinaimas at tinapay. Adong titid mo, auntie. Anya? Ay, may salaang titid ko kan ka. Kan saan kan nga agsubsobli Un, auntie. Una yan ti anak talakay. Napanggayam di tadakkel abalay kat napanagkid daw iti tinapay. Dayjay kan kananan. Kastala ti biyag, bakit? Amunan ti agbyag. Ay, saan nga iti day talakay? Ngam kita man ti anak ta. Tagi-imasen na ti tinapay nga inted ni Armida. Wen tada palaman na. Ay, masya naklakat ngarod ka ni Leonard. Sa bagay, saan tamat ngamin maigatangan iti tinapay ana imas? Igatangam to Sobramot ngamin ti panagtipid mo. Igatangam mo ti anak tayo tinaimas at tinapay na Iti kasta, sana mapanagdawat-dawat iti karuba. Igat-gatangak mo't ngam, adda ngamin apalaman ti tinapay nga inted ni Armida kenkwana. Di kastanto mo ti aramidam. Nala, bayam. Kastanto ti ipalaman ko iti tinapay ni Leonard. Tapno saan na mapanagdaw-dawat ken ni Armida. Hoy, Cynthia. Apay, di mo man la maigatangan ta anak mo iti tinapay na. Imaykit din di tabalay nagdawat iti tinapay. Pasensyakan iti anak ko. Nakita na kanu ngamin ti anak mo amang mangan iti tinapay. Isuan na panmat nagdawat. Siyak, tinangted. Ay, kaasipay ta anak mo. Tadi makaramraman iti naimas. Anya? Nene. Nagalas ti panagsarsarita mon, Armida? Naglastog kan Gaputado ti kwarta mon, limastog kan. Akasta pa yun ti panagsarsaritam. Nga awan bibiyang mo, numasakitanak iti kasta panagsasaom. Oh, apay, adamadi nga imbagak? Mano ka di ay ati bayad ti tinapay nga impakan mo iti anak ko. Tabayadak langan, ha? Ibagam tabayadak langan. Narigat mo't no pagbalinam nga otang ko imbagan akam dayta. Excuse me. Diyak ka sa pulang ti kwartam nga agat palengke. Pwe, kukwam laang. Anya? Nabanglo ti kwartak. Tagga po iti bangko. Kan pasig pa'y amalutong. Idinto ta ti kwartam, rot-roten. Kan agat ikan, naglalangsi. Anya? Ha? Inak man laangan. Ay na, barsa, kagtulangatan ti ulo na tauray agdaran. Ay, suran kon. Oh, adto'y matiparakan ka. Agyamanak, auntie. Dayto'y matitinapay, aparakan ka. Agyaman nak anti. Ay, unay kayon nga ubing aya. Talaga nga inaldaw nga umay kayo agam ambing dito'y ayan me. Takasanumat ngamin. Awan pa'y naimas amak makan ijay balayo. Nag-iimas mo tayo tinapay mo nante. Ngaron, naghimas. Alalala, pumanaw kayon dito'y. Awanan titagtad da tinapay. Iso pumanaw kayon. Talaga mabisbisinan kayo la. Una ititinapay. Ha? Nangag ko day ta ibagbagam kadagiti anak ko, Armida. Apay akas tati saom kadakwada. Nga ibagbagam nga agam ambing da dito'y balayo. Idinto ta si katinangayab kadakwada. Talaga mat aday talakanan da dito'y ayan may tisip-siputan da. Si katinangayab kadakwada. Binilin ko ida, adida umay dito'y ayan nyo. Iso apulos asaan da nga umadak ultimo dito'y paraangan nyo. Anya? Uray ado ti anak ko, Armida. Mapakan mi pay laida iti husto. Hay, da kayo ado Apay ngamin nga imay kayo dito'y. Idinto ta imbagak adi kay umay dito'y. Ikwa? Inayaban na kami mat ni Auntie Armida? Pinayapayan na kami? Di may kami. Oh, makitam. Inayabam gayam ida. Sa ita, agsao ka iti makapasakit. O ala, agawid tayon. Kat saan kayon nga umay ditoy? Uray ayabanda kayo, Mananang. Kat si kamat, Armida. Numangted ka, di kan mangibiyat iti madiasaw, tamakapasair ka. Bimak ng kalaang, matapobre kan. Ha?
Nalastog ka launa yan! Ay na! Ibalang ko kumakat ti tinapay nga inted na kadagiti anak ko. Ngam pampanunutak ngamin amakanday chay. Madi, ti agibulbul lang iti makan, Norma. Wan, iso abinaybay aklatan akin nandagiti anak ko. Ngam, amang ano expired dun iso nga impadawat ni Armida. Kinitak tinagsuputan ti tinapay. Kat saan pa'y mutkit ding expired. Nasayahat no kasta. Ay, tawan pa nagtalag ko iti daytang Armida. Sipod na addaanan iti trabaho ti asawa na. Kat nasaliwanwanan ti panagbiag da. Limastugan. Aso, ti pagkitkitaan na iti kaaruba na. Iti na minsan, nagpadigo kada kami. Nagdakkel aman lukong tinangikan na. Kat siyempre, maayatan mo't adag iti anak ko. Tanaimas nga rod ataraon. Ngam idi kitaak, ay sus, nabangles mo't gayam. No kasta, saan lagayam asyak tinangaramidan na iti kasta? Uray si ka. Iso ati naramid ko. Impasublek timpadigo na. Jak pagtatakon ti anyaman nga itod na. Sala agpadigo no nabanglesan. Madimot Wan nga rod nagalas at talaga ti ugaan na. Saan nyo latang aminan nga ikaskaso? Talaga kasta ti ugali ni Armida. Madi ngamin, ti pa nagsarsarita na. Masuro na talaga ni Norma kinkwana. Adda ngamin dagiti kakasta a tao. Ano bumak nang dan, wenno umadon ti kwartada, agbali umatan ti ugali da. Lumastog dan, natangig dan. Kenno anya pa'y ditan. Pakaragsakan dan ti mangpasakit iti pada da a tao. Angam, kas tala ti biyag ako nada, bakit? No siyak ti bumaknang. Sa anak to akas ka ni Armida. Tumulong nga kadagiti agkasapulan iti tulong kaw. Angam no sak. Kay kayat kunti kastoy abiyag tayo. Sana bale? Tamangan tayo mat iti husto. May gatangan mat dagiti anak mo iti masapsapol da. Una, importante dagiti anak ta. Ipaay ta dagiti masapsapol da. Isumat. Sa bagay, husto ti kunam. Nasaysaya atin akastoy latan ti kabibiyag tayo. Tanong bumaknang tayo. Amangan no agbalin tayo mo't akas kada Armida analastog. Kan natangig launay. Narabyan ka anagawid. Kan, apay nga awan tay lugan mo. Awanan, insugal ko kat naabak. Anya! Insugal mo! Wen, malas nga rod tanaabak. Kasano daytan? Naabak nga rod iti sugal, di bayamon. Laklaka dayta? Ay unay kamutan Adolfo. Di mo lang maikat ngamin dayta pa nagsugsugal mo. Pagliw-liwaak nga rod, mayat ti sugal no mga abak ka. Wan ngam no naabak ka mat. Sayang pa'y tinsugal mo. Gusto daytan. Kahit ko tagpay na nabanugak. Adolfo, saan Anak maturugan, nabanugak unay. Ay nasintya, nabuyam ka di news iti TV itay. Saan taglablabahak itay? Ay, kalkalpas ti labak. Anya aya day ta anyos. Ay sus, amom ka di. Tiniliw dagiti pulis da Adolfo kung dagiti kakadwana. Ha? Wan, dakkel ka no ngamin agatad ti tinakaw da iti kumpanya apagtrab-trabahuan da. Anya? Saan ka no gayam anam na minsan anagtakaw da iti kwarta? Kanayon ka no. Iso aday ta, maibalod da ka noon. Anya? Manon abulan nga agpupupuklatan ni Armida iti balayda. Mabain arungwar, gapo iti inaramid nila kay na. Anya ngay nga rod. Kitaong man anya lakay. Nagado ti kwartada iti. Ngam ita, awan samot ton makmakandan. Kaawan mo trabaho ni Armida. Kas tala ti biyag. Inlakla ko na pa yun, dagiti daddo maagamit da. Kas tala ti biyag. Anya ngay nga rod. Awan nga rod ti makandan. Di mangila ko iti gamit da. Tapno adda igatang na. Ni, adda tao. Mabit lang, innakitaan. Angkan.
Sintya, awan makan mi. Pabuludan nakman iti bagas mo. Mabisbisinan dagiti anak ko. Wen Armida, apay kit din asaan? Nayunamon iti sidaan, Sintya. Awan ngamin sidaan mi. Uray noodles ditan no iso ti adda. Kayat yo itan ti noodles? Wan ngam ti agbisin kami. Di ka agdanag. Sukatak tumat lang inton maadda anak iti trabaho. Ningamin lakay ko. Madi ti aramin na. Iso na ibalod. Katawan mo't panggadak. Isong agbisin kamin. O sige, ikan kayo iti kaninyo, Armida. Ay, awanan. Nagsubli kayon akas iti sigod asa saaden nyo. Husto gayam tinakunan nila kay ko. Nunabsog ti tao, di na kayat ti diro. Ngam numabisen, oray na pait at araon, nasamit latakin ko na. Iso amade tagtangtangig, Armida. Nga oray pa'y may saka na baknang. Baknang ka nga agpayso. Ngam saan mo't gayam anasaya at tinagtaudan na. Baknang ka nga agpayso, ngam madi mo ti ugalim. Awan na. Madi at talaga ti supapak na. Wen Sintya, maawatak ti bagbagam. Iso sorry. Sorry, itinagmadi nga ugali. Ay, Agbalbaliw akon. Nang runa pa'y tapulos nga awanan kwartami. Iso pasensya kayon kanyak. Titanya gayem, tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan tayo. Anaa daw iti pagsasao ako nana. No nabsog ti tao, di na kayat ti diro. Ang numabisin, uray tinapait ataraon, ay nasamit lataken ko ana. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.